nasip etsin. Dayı, önce Hamza, sonra Abdurrahman, sonra da 12 Alp'imiz bize ihanet etmiştir. Doğru, haklısın. Onlar obamızın zayıf damarlarıydı. Bu kadar baskıya dayanamayıp çatladılar. Ve Noyan'ın safına geçtiler. Lakin hiçbiri Kocabaş'ın bize ettiklerini etmedi. Hiç kimse onun tek başına bize verdiği zararı vermedi. Hala görmez misin? Bana Kocabaş'ı suçlama Gündoğdu. O oğlumun Alp'iydi. Senin de hayatını kurtardı. Ertuğrul onu katletti. Bu lafları söylerken biraz hayal edesin. Sen otağına böyle hainleri almaya devam ettiğin sürece daha çok başına bela gelir dayı. Sen ne dersin Gündoğdu? Şimdi de kime iftira atacaksınız? Otağında rahmetli evladının döşeğinde misafir ettiğinden, Karabek'ten bahsederim. Destur! Sen ne dersin? Siz! Yıkıl karşımdan Gündoğdu. Böyle iftiraları söylerken biraz hayal edesin ha? Ertuğrul Noyan'ın elinde esirken, bu adam Noyan'ın dizlerinin dibinde oturmaktaymış. Otağımda daha fazla densizlik istemem. Çık dışarı Gündoğdu. Çık. Yoksa zorla attırmasını bilirim. O Moğol keferesi, kardeşimin eline çivi çakarken, böyle pişkin pişkin sırıtıp yüzüne bakarmış. Yeter. Doğru mu bunlar Karabek? İnanır mısın Ertuğrul denen hainin iftiralarına? Doğru mu değil mi sen bana onu söyle. Bilesin ki yarın toyu ben yöneteceğim. Eğer yalan söylersen Ertuğrul'dan önce senin kelleni alırım. Gümüştekin. Yeter artık. Sana doğru mu dedim Karabek? Evet, doğruydu. Sen ne dersin Karabek? Noyan'ın yanında mıydın? Evet. Lakin Saadettin Köpek'in emriyle barış görüşmesi yapmak için elçi olarak gönderilmiştim. Anlaşmak için. Lakin tek bir sözümüze itibar etmedi alçak herif. Hepsi bu. Yalancı sefil. Ne söylediğine dikkat et. Yoksa sonun kardeşinden daha beter olur. Hala tereddütünüz varsa gidin kendiniz sorun Saadettin Köpek'e. Yarın toyda dökersiniz eteğinizdeki taşları. Bu işin peşini bırakmayacağım Karabek. Bilesin. Sen de Moğollarla vuruşmuşsun duyduğuma göre. Kayı kadınla yaraşır cenk ettiler beyim. Herkes elinden geleni yaptı. Ben de babamdan öğrendiğim kadarıyla pusatımı kullandım. Halamla birlikte hatununla bacına destek olduk. Sen iyi misin?
sen iyi ol.